Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Ting'aki ritoke moigwe, aa, ee. Ase bono omorigereria o Ndizi TV rituko ria rero nigo tore egeikaro togochi korarigereria igoro y'omogusii tomanye omogusii monto ki naende nkai arwete naki achete. Aa ense aiga bosio buna origereretie iga ntobwate abagaka rero na omong'ina naro oyomo togochi kobwaterana komanya ng'a omogusii ning'o naende nkai arwete. Nare goteba korwa moino aaria omong'ina nare otiga ekwanere ng'a amarieta. Margaret Munyangi Orandi. Margaret Munyangi Orandi. Ng'ai kwarwete erieta ria ria ase egetinga eri riri? Munyangi niigoro eyio nari nacheire ororera. Togocha ensemo ende gati aa ntobwate omogaka onde ndoche nabo abwate chimbuche buya naende omorabu naye tiga atotebie amarieta aye. Mbuya mono ase ribaga, abaminto oyo abaminto baria mo mototegererete, na ase motoroche ase chingaki buna echi, erieta riane nkorokwa Riro, Riro ogonde oyo bwa Osinde, Osinde orenge mointo o Riro, Riro oyio iga arenge mointo o Motaroki, Motaroki mointo o Bosire, Bosire mointo o Nyakundi, Nyakundi monto o Ibabe, Ibabe iga arenge mointo o Isera, Isera mointo o Manyanta, Manyanta iga arenge oyo o Tabicho, Tabicho iga arenge oyo o Ononka, Ononka arenge oyo o Mogusii, Mogusii arenge oyo o Mwanyabanto, Mwanyabanto orenge omonto, monto o Nuhu. Kai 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 gwachire mpaka mpaka egesasi kianu Erieta kwambora. Ah, mbuya mono sana Buna rintogete. oyio akorokwa ng'a nere eriro osinde otochire mpaka egesasi mpaka oikire ase abanto baererete ase Nuhu aererete Ah, ama- amang'ana amaya sana gati gati iga tobwate omogaka ndoche omogaka kabisa eh, Oria ogokwana emebayeno bagoteba ng'a omonto ga gagotire igo na emiaka yachiire, gokwarora omonto anyira, igo amang'ana naro oye emiaka. Tiga ngo nere atotebie erieta riaye, ekero toigwe ng'a ere noyong'o. Mbuya mono abagaka baminto, inche ase amarieta ya nkorokwa Onchong'a, William Onchong'a, oyo Gisiora, Gisioro Bitange, Tango Bosire, Bosire Obogonko. Ogonko o Matara, Matara o Nyakundi, Nyakundi, Nyakundi o Isera, o Isera o Nyangore, Nyangore o Tabichi, Tabichi o Mwanchibanto, Mwanchibanto o o Kiboma, o Kiboma o o Boibabe. Oibabe omosweta, mosweta oibabe bwe ritang'ani, oyo bw'obobe bwe ritang'ani, oibabe bwe ritang'ani, oyo omogusii, mogusii noyo bw'osogo. Mbuya mono sana. Omogaka nere oratemire gosukuma oikire mpaka aye korera naende naigete mpaka ase ase omonto akorokwa ng'a monto. Bono bono twasukire ensemo ende nkonyora tore na omogaka, amarieta ao boronge ya ekegusii narari. Ng'aki otogambe chisukuru chia kogenda, naende gogokora iga abwo, ntagete otochakere asore, oratoerese ng'aki omogusii ore buya buya omogusii ning'o bono? Mbuya mono omoraria, naende mbuya mono Ndisi TV ase ogocha koria ase abagaka buna tore iga, komanyia abanto baito igoro ya ekegusii, ng'a naende ng'a nonye naya togokwana bono iga, Nonde nare isiko abwo onyamaete buya gotobua, lakini rende bono oyo onyamaete buya oroka iga iga tosemie naye. Inche nkorokwa Okari, erieta ri'ebatiso nkorokwa Thomson, inche ase naiboretwe. Tinaetwe rieta ria ase abwo mama ondogete erieta rikorokwa Okari, ise korwa bonyaiguba aria are omonyaiguba mama, miruka aria. Bono nabo naganetie ndokwe erieta ria seito nanyora monto okoring'a, ko omong'ina oria iga anyanchete mono. Bono intwe seito iga tore enyomba ya Rangache, surusuru mpaka barare, surusuru mpaka etore enyomba y'omokungu, enyomba y'omokungu okorokwa Nyagontuga. Momaete ng'a Nyagontuga tabwate mwana momura, iga abwate abaiseke abanyabieni kianda, abwo baretete enibo enene ase omogambi o Isera, egacha kogera omogambi o Isera agacha koba ne chinguru chinene ase abaiseke aba ba Nyagontuga, nabo chiombe chiabo chiarenge chiakabesetwe chikanyuomeria chinyomba chinde chi'abamura bamwabo Isera buna Nyangore, nonye nonye na omobea omobea iga arenge omokogoti omwabo Isera, Nyangore iga arenge Omogati omwabo Isera, na Isera nere omogambi orenge omonene ase omong'ina omotang'ani o Tabichi. Bono rende nonye tore bono buna omong'ina oyo aborwe omwana omomura ochia koira obogambi obo bwa Isera, nabo ataisanegete. Nabo arigetie enchera y'okonyora omwana omomura, ng'a nonya origie enchera eye y'okonyora omwana omomura, goika arigetie omosamo na enyomba y'omokeira, bagacha amo bakanyora akamwana. Na obwabo obo ng'a bwarenge omong'ina oyo, nabo rianga rimwana rinene lakini atete nagake. Akamwana nenkundi iga, erinde erieta ria nyakundi rigatoka korwa abwo. Nyuma otarachia gokunama ensemo buna ng'aki nyakundi achete kwa nyakundi ng'aki omoitutu achete gocha, nare nare gokoboria omogaka inee, nomanyete omogano buna omogusii nkai arwete korwa, naende ng'ai omogusii achete kobera omogusii? Oratoerese ng'aki, ekiagera ase naro ekororekana ng'a ase naro mogusii atarenge, kiarenge egesaku gete, kiarenge egesaku oko. Mpaka kao omonto agacha koiborwa, akarokwa erieta mogusii, mogusii akamanya gochakerwa. Notoe omogano ng'ai twachakire tokorwa gocha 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 ase omanyete ogaika, nonde nere atomente, nonde onde atomente, tomanye kogenderera. Bono omogusii iga are ase ensemo ekorokwa ekenyamorero, tinkomanya gose nekenyamorero, bantu. Ase ekero okoenda gosoma ebinyorio, ase ekegusii history ekorokwa ebinyorio, igo tokonyora ng'a abanto mbare ororo barenge gokwana emenwa ekomocha gocherera bakorokwa bantu. Na baria bande bare gokwana emenwa ende ekonya gocherera bakorokwa nilotics. Na abande barenge gokwana naende bakarokwa ng'a ng'a baroche Nilotics ba banse lowland Nilotics. Na abande barenge b'emerima buna Abasigisi na abande bakarokwa highland Nilotics. Aba rende babwate etukia enterere enterere nabarobwo bakarokwa Kushites. Abwo bare buna Abasomalia, Ababorana, aba nini. Bas bono omogusii ase egurubu eye ya Bantu iga ase orogongo oro rwa Africa nabwo abange Ababantu aba. Iga ekororekana ng'a ogotigana okonge ekwabete Buganda, Bantu abande bagatirimboka bakaenda South Africa Suru. Moise korigereria egetabu kiomo Nelson Mandela omonyangongo omonene, iga atebete ng'a barobwo chisokorori chiabo echiaruete korwa Buganda bagatirimboka gochia maate. Abande bakarua bakarua ase Lake Kyoga bakaenda Western ya bakaenda gochi Africa ya ya mocha ya ya moino. Lakini omogusii omonyene nabaruete. Ase toise kobwatia Ebibilia nabarwete ase egetongero kia Nyasae. Ng'a kitambo omonto omomwamu ache koibora, ache koiborwa, chigeneration echiaetete ikomi na emo korwa Adamu. Chigeneration ikomi na emo korwa Adamu. Akamanya gocha koibora Noah. Noah, ekero anyora Noah, Adamu ya Noah iga abwate emiaka mia tano, Noah iga abwate emiaka mia tano, ekero acha koi koibora omonto ochete korenta enyomba ya abanto abamwamu, orenge korokwa Hamu. Hamu, nabwate bamura bamwabo abande baye korokwa ng'a Shemu, Hamu, na Jafeti. Lakini bono enyomba y'omonto omomwamu oyio arwete ase Hamu. Hamu nere ekero atirimboka, akamanya konyora nere abana abamura baye bane, oyomo okorokwa Kusi, Kusi, oyonde okorokwa Misiri, oyonde okorokwa Put. Bono Misiri akamenya Egypt, abwo ase tokoroka Misiri, arigereretie Alexandaria. Kusite akamenya Egypt gati yabwatekaine mpaka Ethiopia. Kare mebaga arenge ng'a gani Ethiopia iga Misiri iga Sudan. Kusite agacha koba nere ororeri rwa Abasomalia, rwa Abaethiopia, rwa Ababorana etukia enyororo. Arabu Misiri oria ochiete komenya aria Alexandria akaba nere bono ororeru rw'abanto bantu aba abamwamu. Aiga korwa Misiri noo Kintu aiboire. Kintu nere bono orenge sokororia omonene bw'ababanto bonsi. Abande bakomoroka Mundu, abande Muntu, abande Kintu. Kintu akamanya koibora momura oye okorokwa Kigoma. Kigoma akaibora Muyeri, Muyeri agakwera Ethiopia. Kabakonya gocha, mogusii taraoroka ande abwo, kende kia mogusii nkeiyo ande abwo. Nigo bono ebantu eroria oka bantu mogusii taracha taratoka. Taratoka. Okay. Naende goikera ase tore iga bono ntoramanya ng'a monuki orenge gokwana. Bono iga manyete ng'a omonwa orenge gokwanwa abwo noyomo nonye noria bwa Abaisraeli, noyomo noria oruete ase Noa, oyio noro omonwa orenge gokwanwa. Ekero abanto bacha gotwara obong'aini obonene buna Ebibilia egoteba, nario emenwa eye echete gosebererekania abanto kera abanto bagatiga, lakini ase mogusii tari omonwa oye oruete abwo. Otarachia are kidogo ndarakonache enachi, gwaikire ase ogokwana ng'a ase nare tokobwatia Ebibilia, lakini ase ekegusii Ebibilia naki ekorokwa? Nabo ekorokwa Ebibilia gose? Bono ase ekegusii iga togoteba amariko aria atogete Misiri atindekire inse, akarikirwe namarionya ye chinkanga na emenyama mbari mbari. Amariko aya garikire abanto aba bakoruba amang'ana amakoro bagachire batindokorete amakoro. Na amariko aya iga achete y'Abagirisi, Abagiriki, nabwo bachagete korika nonye ne chinamba gocha. Igo bono gochia abwo rende abwo ebimbi bono nigo tokonya kegusii. Gokuna gokwana igo, iga ndaraborie omwaka ine, ebuku, Ebibilia, emuma, erieta ri'ekegusii ri'ebuku ndiri? Erieta ri'ekegusii nigo ekorokwa emuma. Yes, ehe. Emuma. Naende ntobwate emuma enyia. Ntobwate ere emuma enkoro. Ehe. Yarenge erio kare yachagete, na emuma enyia. Emuma enyia ney'ababani baria bachete korikwa ase ebuku, baretete na barabwo bakarika amang'ana abo Nyasae buna abaete engoro. Nyasaye tari korokwa Nyasaye, iga are korokwa Engoro. Ase ekegusii. Ase ekegusii. Nyasaye nekegere. Bono engoro, engoro eye ekero ya yateba ng'a tiga abanto abanto bang'ainie buna okonya gokina korwa ng'a makoro magoti naende achicha, eka akabeka abanto baria ba abayia nabarobwo bamanyete amang'ana mono kobua buna bono, buna oraibore omwana, eri nkwamanyete koaka omopira. Omwana oyo amanye koaka omopira igo mpaka agende ng'umbu. Mbuya mono sana, mbuya mono sana omogaka gwatobekire ng'aki ebibilia iga ekorokwa emuma. Lakini naki twatagete korusia iga abwo, bono tiga toire naende bado ase Okari, atwerere aria atotirimboki gocha, ng'aki omogusia achete mpaka aywo omogusia bono agocha korokigwa omogusia. Bono nabo okogendereria omogaka Okari. Nomogaka akwande nobomaene, lakini emuma yarenge oo. Emuma bono eyacha nyuma, amaana y'emuma ase ekegusii kabisa ne richiko. Ekiagera nkoigwa ore ng'a emuma enyia na emuma enkoro, okobwatana okoyia na okobwatana ogokoro. Ase Ebibilia na amachiko aro otari kende, na emuma, ase ekegusii emuma na egento keria gekanire richiko ng'a eke tokora, na eke tokora, imuma, muma muma, yamanya korwa iga aria, yacha koroka ng'a eye nemu emuma. Oyo egetabu kia Nyasaye kegosikwa kebwate amachi? Amachiko, ehe, Bas. nanyorire bono, Eh, eh. twachakire gokerora. Eh, Eh, bono. bono, bono rende, korwa abwo Tokamanya koimoka bono, nateba ng'a mogusii riruga njarenge ande erio. Moyeri agakwera Ethiopia, agatiga momura oye ogokwa na bwege. Na bwege gatirimboka na abanto egurubu yabo ya bantu yonsi bamura bamwabo abwo bagocha goseberekana Buganda, nere agakwera Buganda Northern Uganda ang'e Kioga abwo. Bono nere abwo nobone omogusii ensase ekomocha kororekana gochakera. Nabwega agatiga momura oye onge obwo Murugia. Murugia oyo nere bono ochete konyora bamura baye, akanyora omogusii, akanyora Mogikuyu akamanya konyora naende akamanya konyora ebisaku bi'abaruya ebi ebinge oyobinyorete. Mogikuyu bono gochia inse nache konyora ng'a nache konyora naende omwana aroke ki? Aroke aroke Gikuyu, oyo ochete konyora Gikuyu, Embu, Mokamba. Ase naro omonto ataratoka atarakobwata buya, oria okorigerereti gose ogotegererete, oyo oiborete mogusii ning'o gwateba? Bas, bono, oyo bono Muruya akanyora momura oye okorokwa Osogo. Ase ekegusii nere onsongo, lakini aria iga nkorokwa Osogo, oyo obwate bamura bamwabo aba nateba Mogikoyo nini gochia gochia. Mogusii bono igaa, Mogusii taiboreiri rogoro, iga aiboreire Boganda rogoro. Mbaraika maate. Osogo nere otirimboka. Bono bacha gotimokera. Okorora omogaka egento nkere kiamominire abwo, tiga anga aratobeke aye omoibori mogusii ning'o? Omoibori Naro omogusii, omoibori mogusii Yes. iga are korokwa ng'a Osogo, onye totararua ense y'Abaisraeli, Osogo. Ekero aibora mogusii, mogusii nere akaibora omwana oye ore korokwa ng'a Oibabe. Nere bw'eritang'ani. Abamwabo omogusii mbarabi? Abamwabo omogusii oibabe, oibabe oyo akaibora Mosweta, Mosweta akaibora Kiboma, na Kiboma akaibora Mwanchibanto, Mwanchibwanto akaibora Tabichi, akaibora Manyanta, Manyanta akaibora Nyangore, nere omonyaribari. Nyangore akaibora Oisera, Oisera nere oiborete Matara, Matara oitaiyo ere oiborete Mogetutu. Omonto oiboretwe mogetutu iga are iga arenge omosako. Oyo nere oiborete mogetutu oyio, omong'ina oyio, mogoisera, atebetie oisera ng'a bono rende kende nabaiseke boka, ntanyora mwana momura. Otakondigeria nainche omonto anyuomere omosubati, nainche ankorere egesaku. Mbuya mono sana omogaka oo gwatobekire gwatoiranirie gose onye onye twasokire isiko lakini bado ekemina nongegendete. Bono omogaka okare, etagete otoerese bono aase omogusia aiboreire. Naende inyigwete okona kong'anya nkore abwo, bakarua ase gete bagacha ase gete, aase aiboreire, ng'ai mogusia aiboreretwe, naende ng'ai nki kiagerete akarua oo agacha gocha mpaka ase tore otoratoe omogano oyio gocha gototirimbokia ingo gocha. Bono, ise mogusii iga nkorokwa Osoko buna omogaka atebire. Osoko naende abanto abange ng'anya njarenge ekere babuchire bakaendire bachia korigia ase agare. Abande bakaenda Afrika ya Moocha, sugusu, abande bakagenda bagatigara. Bono oise kogenda buna agochia Congo noigwe emenwa ekomocha kobwekana ekegusii, lakini igo nabamo barenge. Bono oyo osogo Mogusii iga aiboire kare akamwana bataratirimboka gocha Mount Elgon. Osogo agakwera oo ise mogusii. Igo bado mogusii tara ensase yarorekana lakini tarachaka gosoka. Bono mogusii. Nabwate abamwabo. Abanto bande ngoteba bare Mogusii iga arenge oyomwabo Kuria, Mogusii iga arenge oyomwabo Rogori, Mogusii iga arenge oyomwabo Suba. Naende ndoche ng'a abamwabo kabisa nabwo abwo bakorakwanwa. Goteba omogusii iga arenge omwabo Rogori, Mokuria, alafu Na Suba. na Omosuba. Na Omosuba. Ng'ina mogusii iga arenge korokwa ng'a Nyakomogendi, moka mogosoka. Ekero osoka atigara aria akwera aria, abanto bande bagoteba ng'a osogo iga akwerete imbo, imbo katimo. Imbo teri bogere? Ee, kabagocha. Ase emeraa eye. Ee, imbo katimo. Imbo kadimo nomo osogo akwerete oyo ise. Abande nabo ise bagoteba, abande bateba. Buna chisokoro chiaito oyo amang'ana tokobatebia nintwe naya toro totebirie gocha gocha. Bono abande bateba Mount Mount Elgon lakini ndoche ng'a Osogo nachete na etimu na abanto baye bakaimboka timo eh egemu ase arenge obung'a gotira moki. Bono Osogo noo batiganerete, Mogusii nere orenge omomura omonene, na Nyakomogendi bakagenderera esabaria mpaka Kisumu. Moraria nkwamboria ng'a ninki kiarenge kogera batai gotome goturia ase aamo bakonya kong'anya-ng'anya. Okong'anya-ng'anya okwo kw'omogusii iga kora iga kwarenge ase ororeri rw'omogusii. Ase egesongo bakoroka ng'a omonto otari gotimoka, restless. Omogusii nomorigia, omogusii iga atagete ebi ase ebinto bikomogokia. Omogusii iga atagete ase etugo yaye ekoba buya, omosi omogusii iga atatagete iga arebwate obororo obonge, tatageti ase nonya omonto akomorama. Omonto amorame rimo iga mambia ong'anyire. Bono omogusii na ekegusii ekenyene etwatebete buna egechakerete Kisumu. Bono. Okire riko buna okireti igo, ekiagera nkoenda tore break, tiga ngo omogaka oyo akwane Kisumu nomaete ekero batorete Kisumu mang'ana abere iga, torwere ororo togende break. Kisumu aye ekero batorete oo, Ebaete gotoora Kisumu nyuma, ekero bambokire orooche roria rw'enyancha eria embariri, ekero baruete onye tindi bogeka, ekero baruete agwo boisraeli, bambogete enyancha eria embariri, nario omwana aiboreire oo, akorokwa kwamboka. Ekero bambogete enyancha eria embariri, baiboirwe nosogo omogusii. Bagochi-gocha bagaika ase ekemunto kere amache aetanaine egetunu gete. Omwana akaiborerwa akarokwa Kemunto. Iga ekemunto nase amache aetanaine egetunu. Ee, Ase ekegusii ase agwo akorokwa ekemunto. Ee, ekemunto. Okay. Naende bagachia-gocha bagaika ase ekerubo kere okorigereria buna korwa aa na gochia boncha aria maate, getunu kende getaiyo. Akorokwa ekerubo, omwana akaiborerwa akarokwa kerubo. Basi bono ekero bachia ko bakora ke ekerubo, kebaiche mpaka gesumwa, gesumwa noo omo emeraa ere, noo omwana aiborerwe akarokwa moraa bogere. Ense y'emeraa. Iga emeraa eye tokoigwa ekare gochia boiko yaa, mbogere yachakerete. Eri mbogere echakerete noyo ere emenge. Akai. Omoraa bw'ekegusii noro, na omoraa oria omerwe okoriegwa ogotakuna omonwa, nomong'ao. Nere emeao, lakini emeraa emete y'orosana yare korokwa emeraa. Na omwana aiboreire akarokwa Moraa. Iga amarieta y'ekegusii abang'ina bagotimigerigwa ebitinge iga aranoka. Ehe, erimo. Erimo kwamboka. Mboka, ehe. Kemunto. Munto. Kerubo. Kerubo. Na Moraa. Moraa, amate ane. Ane oka. Ayande aya onsi nayepandia. Basi bono tiga toraende ebreak, tokorwa ebreak tomanye kogendereria gochia motwe. Mbuya mono sana. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao. Enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Twanyorire omogusii buna arwete korwa rogoro aria otirimbokire oikire Kisumu. Bono ekero twamoikire Kisumu iga iga, ebinto mbire ororo totarakwanera korwa magega. Omogusii omonyene nabwate ebinto biaye are korigia era ogotara koria gari nchiarenge oo. Igo bare gotara namagoro goika omonto are gotoka kare kare ne chinguru chiogotara. Eyio emineti naki chindagera nchire omogusii are koria, nare korairana ase ensemo y'omong'ina. Nomanyete ndagera chinde omogusii are korwa kiara abang'ina mbarobwo bare gochi gochiiyeka gose bachirosia. No nototebie endagera chinde omogusii are koria otwara chinguru echi are goetera korwa ense eyio mpaka agacha goika ase tore. Chindagera omogusie akarire tari ng'a binto bi'amaguta tarenge, igo bakabekire amani ama onye namabere bakarasire, babeka amabere, babeka amanyinga. Ne ching'eni omogusie akarire tari kabichi eye ekokarangwa ekoiyekwa. Chikabichi mbono chiachire chinsaga omo omo omogusi akaiyekire buya iga. Chinsaga, ehe. Chinsaga chiabekwa omogaka naro origiriri okorasa, tari ako onde bwensi iga okomamania arase. Yaraswa eng'ombe yaraswa ya ekegusii buya iga tari echi chia bisongo. Amanyinga abekwa omong'ina aete ching'eni iga enyakaruga eichire igo, ching'eni chikorigwa nonya na amatuko atato chiaumorerwa amanyinga. Na amabere takaberigwe igo agokamwa rioka igo babeka ekerandi gose omogaka obwong'otera igo obwong'otera okwo mwamanyire, amabere nabo aka abekwe ekerandi iga abwatana igo basi abanto baria. Na obokima bwa gusii tari bande echi chiarenge. Obokima bwa gusii ase omonto otamaeti obokima bwa gusii mborobi Obwobori, mborobio. obokima bwa obori. Tari ba bokima bw'abanto mbwarenge, obori bwagasimekirwe abang'ina bakwaga, nabwo bwakarugirwe rende obokima bw'obori. Tiga ngonde araigwa twaigure eng'ombe ikorasu chiare, timaeti gose eng'ombe yare korasu gose yare koroywa ekegusii, tiga ngo yaratotebie nere igoro ye chindagera chia ekegusii omogusii are koria. Chindagera nabo buna Ng'ina monto atebire iga, Igo chindagera chiare koriegwa kwansa ase ekiaroka ng'a amanyinga aria are kobekwa, nonya namabere biare korokwa omokora. Endagera eria yare korokwa amabere aya amanyinga aria, abwo nare gocha arokwa omokora. Igo ng'a nonya na amanyinga ayio are gosang'anigwa amabere, gosang'anigwa arenge ching'eni buna echi ateba, yagera abanto baria korwa magega abwo. Igo ching'eni chiarenge oo ne chi ne nama nobokima bware koregwa na obori, amaemba aya, na ebinto ebi nabio ebinto biare gosang'anigwa biarenge oo mono, ekero abanto bare goikerania chiarenge koregwa gocha igo. Inee, Naende nonya na gwakurire amaguta. ensemo ende iga abwo engiya sana igoro y'amabere nkobekwa arenge amanyinga? Nomoesikwerera ake igo ng'aki amanyinga ayio are korosigwa mpaka ache gokobekwa ng'a eye nendagera ebete ekoriegwa igoro kw'omokora, ng'aki yare korosigwa mpaka yaika abwo yarokwa omokora bono. Bono ase ensemo y'okwo y'okorosigwa, okorosigwa nabo ndairane omong'ina atebe naki yare goikenia korosigwa na omogaka onde nare igaa namentere, egento omaete nkeri ng'a amabe ama ekera amabere aya, na amanyinga aya, Ngosang'anigwa arenge aabe endagera egokora gento ki? Ekoriegwa. Eki nakio nare goikera nimanyete, naende eyare koba iga abwo bare gosang'ania yagera baria. Naki namentere ase ring'ana erio. Igo ase chindagera echi buna chiare goikerania buna abanto bare goikerania bare koria erio chingaki echio, naende amaguta narenge ororo. Mong'ina ateba mbare gokaranga nare komomentera ng'a egento bare koria na ebitinya bie Bare korusia ebitinya ase chiombe, ebitinya biria bia biagachwa, nabo omonto akona ko biarusigwa omonto akona koruta onye nese ching'eni ime, nabo akona gosang'ania akona koruta okogenda, igo nere egento ekenene kiare koba maguta tarenge buna aya are ase bono. Maguta aria bare koria na na ebitinya biria bikware konyora bigosarurwa, buna bono korwa ase chi chi biarusigwa, yagera kwanyora biakorire ki? Batumekire. Tiga ng'irane ensemo ya ng'ite ase omogaka o Nchong'a. Ero ngo egento kende nare komenta abwo gokoirana ase oyio, endagera ende bare koria mono korwa iga abwo goetania obokima bwoka, na ebinto buna erongori, naende nkorosia ba nkonywa na omonto nkonywa barenge na na chindagera chinde nkorosia barenge, baria chindagera buna amarwa aya nkorosia kwarenge korwa iga abwo, Igo ne chindagera echi nachi chiimo chiabo chie chindagera, mbuya mono nabo kware kogenderera. Okay, nare koirana ensemo ya omogaka o Nchong'a, naigwa omogaka o Sinde iga agamba mpaka oteba ng'a ere iga amanyete, amabere iga are koburukanigwa na amanyinga, tachieti gotoeresa ng'aki, gocha korosia endagera eyio mpaka erokwe omokora, ebekwe emesa eriegwe, ng'aki yare gopangwa mpaka yacha goika abwo. Ekero eng'ombe yarondirwe, ebare korokwa ng'a iga ekorondwa, taiyo korasa. Gekorondwa, amanyinga aria naende omonto okoyeronda nabanto baria bamanyete koronda. Taiyo onde bwensi abaise goita eng'ombe ayake ebiabana chi'emeki ekwe. Iga omonto omanyete koronda noria omanyete begeirie. Oyeronda amanyinga aria agoicha amanya konugwa emenuko negete ki'omocheo, anugwa kegima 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 giaetananigwa aria ase amanyinga aria are getono. Arua amanyinga mokorokwa emenugo, ayande arue emenoku, ayande ayatigara. Amaya goirwa riko, abekwa abekwa abera, kaberire abwatana, abwatanire aria amaya gosukora atiwe egete aburugwa igo, abekwe ase ensakia. Kai, ande igo echire kwandekerwa. Ee, bono abekwe ase ensakia, riria obeire buna nkwoma are, amabere akamirwe, Mabere tari koberigwa, amabere aya akamuya eng'ombe, amanya gwochogananigwa aumorwe gochia kwenderia aumorwe rero amanyinga aria aberetigwe koba buna chinkara akarangire, amanya koumorwa gochia ekerandi ime, ekerandi ekenene kegima. Agochia kobwatana namabere aria akare ime ekerandi ime, Abamura iga abwataine amo arokwe omokora. Wewe, buya mono sana abwo kwaeresire ndoche eprocess eyio nere narete komanya ng'a ng'aki egokora mpaka yacha goika iga abwo. Eh, ma bono twanyorire omwaka onche ng'a okebekire boronge eyio nere endagera omogusia akarire, na ebinde ebinge mbire are koria amatunda, timanyeti gose matunda aro narenge oo. Amatunda nemete y'orosana aria ase bakonya kogenda, bakonya kogenda noo bakonyora chinkenene noo chire, chinyabutotia, amogi, chinyangateti, obosangora, nebinde ebinge. Chinsobosobo chionsi. Chinsobosobo bamanya korigia egetonto chiabekwa ime amo namanyinga aria bakoronda aria mogaso bagokama eng'ombe, eria etari gokombuya abanto bayebereria bayekama, babekerania aria ase chinsobosobo na chinsobosobo chintobu, barigia na egete banya kobeta gochia ime. Banya konywa riria echi ase bakorisia. Kai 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 abanto aba bakarageire chijuice gokora chijuice chinya gocha juice aa chiarenge oo korwa engaki eyio ya kare. Bono nacha koboria ensemo eyio twaikire abwo bono abanto barageire banyure mpaka ejuice eyio chinkenene chiswagire amanyinga onsi abekire ime. Omonto ngoika arenge obe omomura Obaborie etuoni are chinguru chimbe, emechieso ki bare gokora ekero bono baigure bakoratiria ake, mong'ina mechieso ki abanto bare gokora engaki eyio? Bono ngasengeti bakorisia, noo kera omonto abwate chiombe chiabo rende egetii, omochieso babwate aria emepira eye bare goaka, omochieso nogotiemana ng'a. Tiga torore oyore omokong'u. Bono abwatane chimeni rende kegima. Igo nenyameni. Yasigikani gocha kobekwa inse tari egosori. Monto oriete chinsobosobo Kobekwa kobekwa ata oyio obeka yagoakera chingobe ng'a kweri oyo oetire. Eyio naro omocheso babwate na obokong'u bare gotiemana ng'a tiga torore gose nkoragera are okong'a. Bono kagochua naende batiemana, naende lasima nere goika abokerere arore nere ng'a omobuire, bagoyania. Igo oyio noro omochiaso babwate bono, okororekana ng'a oyo nomokong'u nanyare esegi. Aye nototebie mochiaso onde omanyete omogusii are gokora? Oyio nenyameni ateba, yarenge kokinana kabisa okong'e, naende enchera ende, eri ne ekero engira yare koba ng'a namasoesi yogokong'ia amauga. Eh, naye mocheso ki oroche oratebe omogusii are. Ngotemana barenge ase ogotenena na gokora ebinto tokoroka ng'a okorenga esaba. Esaba, Ee, ehe. ngokora barenge korenga esaba ng'a komonto abwate ritima eri, gechure ki giaeta aa, takemocha. Anyore ng'a nakebeta. Igo ng'a ngotiema nabo arenge ase ensemo y'okwegera esaba. Eyio nomocheso bw'esaba. Ee. Eeh, Yes. Imbinto ki bare gotumia ase okorenge esaba eye? Chingaki chiria bare gotumia totebe amatimo mono, nabio ebinto bare gotumeka ase okwega chisaba chiria. Emenengwe yonsi. Na emenengwe, nonye na nonye na abanto ngotiema nabo barenge barigia Nebiro. nebiro, gose barigia chinduruche. Ee, nonya ne chinduruche, nario erio bare kwegera ase okomanya gokora ekabi gotumeka ase okomanya koruta, egere rende nario omonto agoaka nonya omonto are. Omochieso noro onde tokoigwa orenge ekegusii bono omogaka nara nabo atoigorere kabisa, omochieso oyo ore korokwa ng'a okong'usa engori, nkwarenge oo? Okong'usa engori oria Oria bare gocha baika ngaki ende, basisete engori y'omogoye y'emegoye. Bamanya gobekerana bono bamanya gotebani ng'a torore abanto abakong'u babekwe gochia aria gose mbatano, na gochia batano, abamura beke eng'umbu keria. Bamwabosire ng'umbu. Tomanye kong'usana roro torore oyo abakong'usa abande gochia aria iga abwo nabwo abakong'u. Bamanya gochaka bono engori eye yabekererwa ase egento kebekire gati aa, kiabekererwa ororo kegima bamanye gotebigwa ng'a bono ng'usa, ng'usana. Bang'usana kegima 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 kegima, abakong'usa abande gochia aria, abwo nabwo abakong'u. Abwo ababui. Nabwo ababui. Ne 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 ekende buna twa buna oyominto akwana aa, Ase bakorengera igo taiyo egetii igoro, ebare gochia batacha esaka roche igo, aria ase etente ere, esaka yatachwa igo, bamanye gochia gokinanera oo. Oyokoakwa nse narusigwe igoro narutuga achie koakerwa nse tari gokwa. Yagoaka esaka igoro. Yagoaka esaka igoro buna omoito igoro. Igo nabang'aini barenge sana. Igo nabang'aini bamanyie ng'a Ache amoakere ensae ase egetare igoro, Akumbu nomogongo. iga agokwa kegima. Aye. Igo bono mbatakeire bakwe. Timanyeti gose omogaka omogaka Okari nere nabo arase gototebia nyuma totarasuka atoirane naende aria ase twachake twarenge atotebie ng'a mochieso ki naende mogusie are gokora. Netoka abwo ase twakwana timanyeti oyo obarei ng'aki mochieso gose nobwe ogokinana oborenge abanto bonsi abang'ina na abagaka bono aye ogochia gotwerera. Otobagane naki mocheso bw'abang'ina noyo, oyo otobeke buya, tobeke ango oyo omwabo. Omoraria omochieso omogusia agakorire, tiagakorire chumura amo, emechieso y'abana njarengeo, emechieso ya chumura njarengeo, emechieso y'abang'ina njarengeo, emechieso y'abagaka mbarengeo, emechieso y'abasae njarengeo. Emechieso y'abang'ina ndire bare gokora emechieso ebwatekaine negasi ebatongete. Buna bono abanyaroka ebagachire gotenya. Gotenya nkwairire buna ngasi, ogotenya nemechieso. Bagachire bachi gotu koiyeria chinko chinyomo emete emetambe, baboa chinko, onde naro okoboa chinko tagoika inko osekererwa oyio nomochie. Oyio nomochieso. Mpaka Chiasansokera. enchera eria otete goteba ng'a enchera eria yogwetweka chiagosinya kwarenge niso oyio nomochieso. Ehe. Nonya na abanyaroka kabagochirochia ine emechieso barenge abana ebanchete ng'a ndoche ngochia mpaka gwacha mokani roche aria netintira bagachire ontimbu barosie chitintira emechieso ya abana. Korubaruba ebinto. Abang'ina na abagaka Iga babwate emechieso emiansu kerage yarenge y'ogotera emeino, na gotenga, na kobeka amarwa ebusa, na abang'ina nobokano bwaretwa, amakana aakwa, abanto batenga kabisa. Ogotenga okwo nigo nokore ase omochieso. Omochieso. Amatera amanya korosigwa amaya abasubati, abanto batenga. Ekero rigesa riabeire bono abanto batakabwati gasi nyinge. Buna bono naye ogokwana omogaka Okari, kwaminoiri ng'a baketengeria amatera aria iga yarenge omocheso. Ingaki ki ogotera buna koria kwaye goteba naki, Obori bwa baba ekeande, ekeande obori bwa baba, obori bwa baba ekeande, ekeande, ekeande baba omotengerania Yeso. Ngaki ki ki amang'ana ayio are goteba? Omotienyi o sita, amori chimbusuro mbari-mbari, enyaikuro yakorire iga, enyandabu yakorire iga. Bono abanto enchara yakunire abanto, obori bwabeire bamura, abanto batwara borora bogochia gotoborwa, abanto barenta ebetero. Bono oyio nomogoko ore koba ng'a bwabeire erigesa. Ye rigesa nere Ekero riarenge. emicheso nere yare koba ase rigesa, ere koba buna kiagera ekero okoranyora ekero Alafu etengo nere ogotera yarenge. konde kwarenge goterwa, ekwarenge goteba ekero rigesa erio, amaemba ababa matogoro, Ee amatogoro amaemba ababa, amaemba ababa matogoro, ee amatogoro, ee amatogoro baba omotengera nyangwe esombi. amaya. Bono ekere riria ogotenga kware gocha naye nkoboria omwaka omwaka osimba. Amaemba. Ntaete gokoboria iga. Enchera nere riria ekero nagaikire ng'a gose nomwaye gose noro omochieso, nagaikire abanto ng'a bono netenge ere, estyle yonye ng'a yichake ntaburuta aye. Ogosuka komorimo aye ng'a nakwo okorokwa etaburuta gose ng'ento ki. Bono ekero omochieso ore goikerania, Ekiagera okorora ng'a namachieso getagendererete. Kera omochieso nobwate buna buna ogotenga kware gotenga. Ehe. Nabenga buna bono iga rero, Eh. bagotenga, bakwana amang'ana arengeti ng'a ogotenga estyle eyio. Egentabuta ne estyle. Igo bono ne estyle ekero yaikeranetie noria ochagetie ate ng'a ekero yare gotenga ng'a bono tochake entaburuta, Ehe. buna riria twarigeretie tokarora bagotenga, Ehe. nere ekorokwa yagera twamanya gochaka bo. Okaba nchachete igaikera nonya ne chingaki nonya no buna maega iga kare yane, Ehe. kware konyora abanto bagotera amatera ng'a buna nkufu, nkufu ngese barete ng'a abanto goakana, Eh. komorana. Eh. Bono bagacha konya Nkufu omonto nere bare agoakana, koragenda, eh, bagoakana, naende bakamoira. bagoakana, Eri nkufu. bagoakana ku- bagoakana. Bande bagachaka goteba, bono nere ekero yachageti na ogotenga oko, Eh. ekero gwachakia aria, Oria ochakia nere ototebi ng'a bono ogotenga okwo tware gotenga Ngochia kware bono. gochia. Ehe. Igo bono nakorokwo gokaba ng'a noro enchera y'okogotenga buna gwachakia tokanyora nabo tware kobwata. Ekero tomaete ng'a chaka enta ng'a bono ngotenga tore ng'a eni amagogi, igo omokoimoka machiaso taiyo bakoake gochia maega abwo togochia gotenena. Bono amagogi, Eh, bono. amago- amagogi nomobere oo. Eh. Nyoenie, nyonyegerie. Eh, bono. Eh, nyoenie amagogi, Eh, bono. eh, eh, abasubati mbabwate eh, oroche bakinete baragerete, ama- Yes. ma- nabo bakoenia. Eh. Nentaburuta ere yankobagana omo- omo- oyotindire omorebi na oyo oyo otaratinda. Yes. Morebi tarenge goaka taburuta, oyonyure mono. Aye. Na oyo otaranywa pi, tagoaka taburuta. Bono ase eng'encho chi- ase eng'encho ntagete tochi go- goika ase naende kwane tore ebreak ende, twarorire chindagera, twarorire emicheso gocha gocha, nare koirana Omochiaso nare noro noro oyomo totateba Orori. oria bare koenda roche aria buna twateba are na ebigori biare goaka ebigori nkonyoa buna ebigori biare kogenda omochiaso noro oyomo ore korokwa ng'a bare koenda mogo iga aria Barema chingwe ebichingoro iga, baabeke chinkunankuna, bana gotara iga rende nabarabwo igo nomocheso ore korokwa rero ogakere korokwa ng'aki okorokwa Omocheso ekegusii. bw'ebao bono rero. Aya rero inwe bw'ebao ekegusii keria okorigia chinkunankuna ne chingoro baabeka chiogo chiokona gotara iga. Eh, banyoroka achwa. Achwa bono timanyeti ekegusii ekero kera Ase omogaka kare iga engencho nabo are gokora. twarure twarure karate twarure ase emicheso twarure emicheso twachire Yes. mpaka omocheso mpaka okumba ogotenga naro buna omocheso ore Eh. enatagete twarorire buna twaragera twachakire gotenga na omocheso twamoyakani gocha natagete koirana briefly ake briefly ntakeire kobera oo ase enchera ya obweng'e oyo atotebie naki bono omogusii oroche chindagera twachirigereirie twarorire buna agochiesa bono iga iga etwaminyokia korwa aria twaika twacha ng'ora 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 mpaka twaika Kisumu bono okari. Okari totebi ng'o ng'aki tokorwa Gesumu aa? Bono, bono, Gesumu aa, Gesumu buna rero ere, Gesumu neye enchara. Gesumu iga yare yaigete ororo, ekero omo omong'ina oria acha osogo okure tiga aria, abamura babeire abanene bagacha ne nabarobwo, nyakomogendi oyo togokwana. Tari mogusia abwate bweka, nyakomogendi iga abwate mokuria, iga abwate mosoba, iga abwate rogori. Bono Kisumu iga iga okoba obokamoku boria ense amarwaire narenge buna nonya ndere are, na Kisumu abanto babuchire bono ba osogo bagachagachire baarokire ebisu ebisaiga ebisumusumu ebisumusumu iga ekaba Kisumu. Naende okoba Kisumu yarenge ey'enchara mono, naende nkobwati barenge abairi babo boyokabwate endagera echieteo baenda gosuma, ekaba Kisumu gosuma. Bono aiga noo ekegusii giakorekerwa. Abamura aba nyakomogendi bagasoa bono kwangana chimeme chinkwana okoba y'enchara na makong'u ande. Aba aba oyo omonto otangante gosoka korwa Kisumu nkuria, akagenda gochia riga akwemurungania na omonwa oye bwe egekuria gochia aria nere gakwemurunga nonya emenwa echakerete. Omonto ochete gosoka korwa Kisumu omoiso. Omomura omonene okorokwa Mogusii, oyio ng'ina atebetie ng'a, Mogusii, motangi one, oroche ng'a ng'ende nkwe amatuko ntigareti namake, imobaisa gosoka montige, mwankoganya nkwe, montindeke, momanye gosoka. Mogusii ye enchara eria na nini, tachi koigwa mang'ana aya. Akarigia abakori egasi, akamoribekera, akamorikera. Akarigia abanto bamorendete abange, abwo batigarete Kisumu mpaka bono abande. Inyigwete ng'a naboretie momura omwabo rogori atigare oo, rogori nere akabwatia enchera gochia sobo abwo moino, akagenda nere akarosia esaiga yaye. Oyo agasoka gocha kano, akonya otomire omosikari oye orenge ogokimanyi. Kimanyi iga arenge omonto omonyamanyete ebinto ebinge, kimanyi otakomenya ng'a ase ogosoa gochia, kimanyi akamenyoka agachia korigia, agacha akoyia. Bono nyaka omogendi nabo achiete akemurungana gagochia gakwane na omura monene, aba bande bachire gochia timbainyoreti, nkware nko korantindeka, nabo ara agokwanete amang'ana ya ya okoragereria ase tore, okoragereria okwo gwatochandire mpaka bono iga. Iga atebete ng'a, Morabe abanto b'omokia, monyore enibo bw'amakwania, emorakwanane riara ria magega. Na mogotwara chinibo, mogotwara kera egento, lakini ogokwania mogokwanane mage magega. Naro aya bono gose oroche ng'a tokore omokia twanchire oria ng'aki tokore ki, tware ebinto ebinge ntoikoigwanana. Eng'ana eyemo omogaka onche ngokware gokwana igoro ya mokanya mogendi otoragereretie neriria ekiagera nkoenda tore break. Ayare nare omoyo ominto akwanire, mokamogendi ekero omosongo aruete Kisumu iga are korokwa ng'a mochoronge orure Kisumu aa. Mochoronge. Mochoronge. Omosongo nabo are korokwa mochoronge, ng'a mochoronge orure Kisumu aa. Ekero aicha, omong'ina oyo, mokamogendi, Nario achagete koboeka abana baye amo, agateba ng'a gote mochoronge orure egesumu moterendeti buya nendagera yaino, iga akobagucha kobaura. Bagakaga ng'a nendagera agocha kobaura, ni omosongo iga are omonto omorabu, iga are nendagera yaye eisaine, tari koragera ndagera ya monto momwamu. Ng'a karagere endagera y'omonto omomwamu igo bono, ng'a bono ere nomonto omoriri kegima. Aye omorigereria o Ndizi TV aria otorigereti, eke negekoro giaito togenderete gokebwatia chimbaratero chi'ekegusii giaito, toigure buna omogusii achete korwa aria gocha gocha twamoikeiri igaa Kisumu. Eikie gocha naende ngokoretera tore ayande, togendererie gochiime kabisa mpaka tochie goika enkori y'obomanyi bw'ekegusii. Tomocha korigereria NDC TV. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna bare.